jamais يقللها. jamais. ايه يقلقها بزاف. راجلك او يقلقك بزاف. اه. واسمه؟ اسمه حسن. حسن. اسمع حسن. بالفرنسي ما يفهمش العربية. Ah, bon, écoute-moi, Hassan. Ici, c'est Biona. Tu sais, tu as intérêt à être gentil avec Rebecca, sinon, مختن ولا لا؟ اه مختن مختن. مختن. Alors, on te refait la circoncision avec Boualem Tétouche. مع بوعلم تيتيش j'en peux plus. C'est terminé, ça. والله وعلى بالك nous comment on fait la circoncision؟ حق ربي غير تبان رايه تاع الشمنديف. Je t'aime, Biona, c'est un honneur. Je t'aime, mon cœur, prends soin de toi. Bisous, mon amour. Prends soin de toi. À la prochaine. Bisous, à la prochaine. Merci, c'est un honneur. Appelle-moi. C'est un honneur.